Tini BJP rok Saranathi rokno ri tai mairong rok bagmani norok naisingni di ika norok nugui mankha Saranathi rokno ri rok bagui rwmani. Hello, good evening. Okay, ang tini norok manui kisa phunuknai hai tongmani. Tamo manui hingkhe abo tini BJP rok Saranathi rokno manui rwmani. O manui hingkhe tamo norok naisingnai di jayasak. Tabuk khai norokno o manui no phunukna thangui tongo. O manui hingkhe Saranathi rokno rwmani. Ko naisingnai di. Okay. Naitong ni jero jayasak are som. Okay, som sersa packet kising man pika naijigya hingkhe yango tongo wngkha eko thok tai saban rwkha ke mairung kai 5 kg ke dal sersa ke soyabin 5 gana 5 thangya 250 200 rong naita asungno mano hingkhe biscuit packet mano tui 2 liter ke mairung joto thok kachapai thangkha eko norok nugui mankha na ebo mairung 5 kg khe abo 3 kg rong gano BJP rok rwmani asungno Saranathi rokno chini to Saranathi wngjaया haibano chwng chini nog ganani product rok ba chwng sanina khatha asungno 1 2 3 4 5 pot 6 pot tongo hingkhe tai rwphaijak tongo norokno phunukgo tongo borok hingkhe borokni tai bagmani tongo ri tal company ri rwmani ke kwtal to manliya hingkhe tei kisi tongmira sari rok haite ebo khe blouse tui phaika ekhe suit kwcham tui phaika eko bwswk kwcham kutung rok bai silibajak norok nugui mankha na haifano rwkha ang bonnam rok rwmani abo tira norok khatajak di bonnam rwmani hinui ke rwmani no phunugo borok bo kaham no rwkha hingkhe chugyaba borok bo kwrui ni kwrui cross khaika Saranathi rokni bagui asungno hambai.